Gambiyankoolu. Bari ali politikoolu la ɲaa juubee bankoo kaŋ, niŋ ali faŋo ye a juubee, ali be a fo la Njai Manneh ye muŋ fo, kiliŋ te jee muŋ mu faniyaa ti. Bari in otherwise, niŋ i ko i be diyaamu la, i si a moyi wulindiŋo ne finti naŋ, haa, bari Njai Manneh ka muŋ ke, a maŋ beteyaa, bari a maŋ beteyaa. Bari ali kuwolu juubee, i ye a loŋ ntelu, nte ɲiŋ bankoo kaŋ, nte ka ɲiŋ ne fo Gambiyankoolu ye, n ko ntelu maŋ tara, ntelu buka moo kuŋ kiliŋ na interest juubee. A se Njai Manneh. No, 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 no. Ntelu buka moo kuŋ kiliŋ na interest. Ntelu ka bankoo la interest le juubee. A diyaa te n niŋ moo teema, a duku-duku te n niŋ moo teema. Bankoo la interest, ntelu we follow that. Bari ali a juubee, hani jaata kendeyaa bundaa faŋo la, ali a juubee. Niŋ i futata ɲiŋ jaata kendeyaa bundaa la, very poor health condition we have it in this country. Billahi wallahi tallahi. Niŋ i ko i be a fo la, i si a moyi wulindiŋo ne finti naŋ, haa, bari i maŋ ɲaŋ na feŋ ke la, haa, i maŋ ɲaŋ na kuma siifaa fo la, haa, feŋ keta. Parce que i bee be i faŋ kuŋ kiliŋ nafaa le nooma. Nte duŋ, nte buka wo ke de, nte buka hadamadiŋo ɲaa kono juubee de. A se Njai Manneh. Billahi wallahi tallahi, nte buka hadamadiŋo ɲaa kono juubee. Bari niŋ wo teŋ, niŋ a tara n be society doo to, soko muŋ keta n na president, i be a fo la n be President Adama Barrow. A ɲanta ɲiŋ teeriyaa niŋ ɲiŋ taaɲooyaa niŋ ɲiŋ fonko, a ɲanta a ɲaa biti la le. A ɲanta minister doolu arrest la bankoo kono immediately effect. Soko surtout muŋ keta Doctor Samateh ti, wo ɲanta arrest la jaŋ ne. Billahi wallahi tallahi. Ali a juubee doroŋ. Dindiŋ 70, dindiŋ saba, wolu faata jaŋ. Kuu maŋ bo jaba to. I ko i ko muŋ ka booroo dundi naŋ jaŋ. Wo kuwolu, wo paleniloolu faŋo ɲanta investigate la. Jumaa ɲoolu le ka booroo dundi jaŋ, wolu fo i ye lansiinoo soto, fo i maŋ lansiinoo soto. Aniŋ moolu muŋ ye a loŋ ko i ye farimasiŋo daayele ka taama wandi lansiinoo le bankoo kaŋ. Kewo, ɲiŋ kumoo bee ɲanta, ɲiŋ kuwo ɲanta seneyaa la le de. Niŋ i ko i be diyaamu la, i si a moyi ɲiŋ kiyanka dindiŋo ne finti la. Haa, bari i maŋ ɲaŋ na wo fo la doctor. Bari saayiŋ, niŋ ali kana a fo n be ɲoo faasaa la ko. Parce que niŋ n be ɲoo faasaa la ke sila ti, siloo muŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na ko. Bari niŋ wo teŋ, President Barrow la mansakundaa kono, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Kiyankoo le niyo muŋ soto jee, ɲiŋ bankoo kaŋ, tundu te jee muŋ ye wo niyo soto. Bari saayiŋ, niŋ n naata naa karte fayoo keeɲaa la, ate faŋ ka a fo le Njai Manneh ye muŋ fo, kiliŋ te jee muŋ mu faniyaa ti. Niŋ a danta kiyaŋ na, tombi President Barrow boyita, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Bari niŋ i ko i be a fo la, i si a moyi wulindiŋo ne finti naŋ, ɲiŋ kiyanka wulindiŋo ne finti naŋ, haa, bari Njai Manneh ka muŋ fo, a maŋ ɲaŋ na a fo la. Ali a juubee doroŋ, ali a juubee doroŋ. Moolu loota jaŋ ne, i ye tewo siti jaŋ ne, walla i ye keloo ke jaŋ ne, i maŋ kuu bo jaba to. N barimaa ɲoolu be wolu kono, i be a fo la muŋ ye Oncle Fabou Sanneh ɲoolu. Aniŋ Saliou Kemo Barrow ɲoolu. Aniŋ Umar Darame ɲoolu, n sanoo ma, Umar Darame, regional chairman. Ka taa fenke ɲoolu, a too duŋ, Demba Cuusel ɲoolu. Hani i ye muŋ ke seefoo ti teŋ, ɲiŋ Demba Saaɲaŋ muŋ ke seefoo ti teŋ. Aniŋ Demba Cuusel bota baa kiliŋ faa kiliŋ. Ɲinnu bee le ye keloo ke Barrow ye, fo Kiyaŋ. President Barrow ye kuraŋo sikalaa samba Kiyaŋ. A ye siloo wala wala ka a dundi Kiyaŋ. Jamaa, ɲiŋ ambassador muŋ banta Dawda Fadera ɲoolu la niŋ ko, i ye kuu jamaa le ke, bari i maŋ waaya. Ali te Kiyaŋ ke noo la Kiyaŋ ti. Kiyaŋ. Ali te Kiyaŋ mu UDP le ti. Bari niŋ i ye Doctor Samateh faŋo la kuwo juubee, a be buloo fo baa muŋ be. Ali a kuŋ fatoo juubee. A kuŋ fatoo niŋ i ye a je i ka a mara buloo diŋo. Ali a juubee doroŋ. Ali a daa fata baa juubee, i ka a mara, m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaameŋ. Noo le kana faŋ fuusaandi. Haa, n feŋ keta teŋ, n feŋ keta teŋ, a be feŋ ke la, ka a faŋ fuufaandi. Bari saayiŋ, ali a ɲininkaa ate wuluu saatewo to, Kiyaŋ, president ka jelu le soto jee? Ali maŋ a ɲininkaa wo la? Ate be buloo fo baa muŋ be teŋ, ka a faŋ buloo fundi teŋ, ka a faŋ fasa fasa, ka a faŋ fasa fasa teŋ. Ali a ɲininkaa, feŋ ka too duŋ, Kiyaŋ, president ka jelu le soto jee? Ali a ɲininkaa i la wuluu saatewo to. Président ɲanta this man, a ɲanta ɲiŋ arrest la le. Billahi wallahi tallahi. Président ɲanta ɲiŋ arrest la, Docteur Samate. A ɲanta ɲiŋ arrest la le. Kewo, muŋ na niŋ ko m be ɲoo kisikisi la bankoo kaŋ a te beteyaa la? Wo tumoo, feŋke le be Ministry of, feŋke, a too duŋ, Ministry of Local Government and Land. N sanoo ma, i be a fo la muŋ ye Alhaji Musa Darame. Wo tumoo Alhaji Musa Darame be Local Government and Land. Duŋ doo n taata a ti Docteur Samate, a ko, haa, nte kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo nte le be mansakundaa dookuwo la, n maŋ kenoo soto noo, n maŋ fansuŋ ko mansakundaa maŋ koridaa dii noo moolu la. Hani saayiŋ n be wo le ɲaama, n maŋ koridaa soto. Bari, wo ye a tara, jadi nte be futa la ate ma, wo ye a tara ate maŋ a loŋ, nte ye wo kuu kesoo soto le ka a fo ko, i ye koridaa dii ate, itelu la le niŋ feŋke, Honorable Ibrahima Silla ɲolu ye a dii i la Seaside. Ate maŋ wo loŋ, fo nte ye wo loŋ ne. Bari positionoo muŋ ye a tinna ate maŋ bo a faamaa la koridaa kono, a maŋ bo a faamaa la koridaa kono, a ye saŋo a fansuŋ koridaa to, waraŋ a ye koridaa loo a faŋ ye saŋo. Ate maŋ a loŋ muŋ daliila le ye a tinna, ate maŋ a loŋ muŋ, because ate nte muta moolu ti muŋ ye a loŋ ko nte duniyaa kalama. Wo duŋ a tumoo, nte le ye ate faŋo loŋ ka tambi ate faŋo ti. Parce que hani bii na Mandinka society kono bi jee la. Family doolu kono ni alifaalu ka tara family doolu kono, niŋ koridaa moolu ko i be finti la, keebaalu buka soŋ, i ka a fo le noo, i buka lafi moo ye finti koridaa kono. Niŋ muŋ ye diŋ soto, wo ye sabati, niŋ muŋ fanaŋ ye diŋ soto, wo ye sabati, bari i buka lafi moolu ye finti, parce que i buka lafi koridaa ye kiidee. Saayiŋ ate faamaa fanaŋ bi teŋ, a maŋ lafi dinkewolu ye finti koridaa kono. Ite ye i fansuŋ koridaa loo. So you see, so ate Docteur Samate noota, haa, fo n ka a too duŋ nte maŋ fansuŋ koridaa soto. Haa, ɲiŋ mansakundaa, n bulata ɲiŋ mansakundaa nooma ɲaa wo ɲaa, kabiriŋ Jawara jamaani, n maŋ koridaa soto, n maŋ koridaa soto. Bari wo tumoo ate maŋ a loŋ ka a fo ko nte ye a confirm le ko, ate niŋ Honorable Ibrahima Silla ɲolu, fo aniŋ Ibrahima Silla la musoo ye koridaa seke le ye a dii i la. So ate ka a kaŋ nte le fool. So nte, kabiriŋ nte ye a juubee a be wo kuma siifaa fo kaŋ, nte ye n daa bondi. Kabiriŋ wo to loŋ, nte ye n daa bondi ɲiŋ na kuwo to. Parce que nte ye a loŋ this man, ɲiŋ ka muŋ fo moolu ye santo, aniŋ muŋ be a bulu duuma, i buka ke kiliŋ ti. Ali a juubee de. Ali a juubee de. Niŋ i taata ɲiŋ lopitaani bundaa la bii, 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 i futata jee, i si a saata. Niŋ Ala maŋ laa i kaŋ, i si faa faŋ, niŋ feŋ te i bulu. N ko lopitaanoo teŋ. I be futa la jee, i be kayitoo safee la, i be a fo la i taa pharmacie, i taa boroo saŋ. Niŋ i miira ɲiŋ COVID-19, kodoo muŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be a kalama. A siyaata dalasoo e billiard jamaa ti. Ali a juubee de. Kodi siifaa dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne be a. I ye a kuwo paasi député buŋ kono le. A kuwo feŋ keta, Honorable Sidi Njai ɲolu loota, i diyaamuta i ko, haa, a dunta jana le, a feŋ keta jana le. Kuma jamaa, n ye a bee loŋ, n ye a bee loŋ. I ye kuwo faŋ futa président ma, président faŋ wulita ko, haa, we have a best feŋko, a best health minister. Président faŋ ye wo le fo. Bari président, i ye a loŋ président faŋo felente niŋ a saasaata, a buka futa lopitaani bundaa, parce que ate maŋ a loŋ muŋ be lopitaani bundaa to. I ye a loŋ nte le kana kisisiroo ke baake la de. Niŋ a loŋ Docteur Samate loo dulaa, niŋ a loŋ a ɲanta arrest la le, immediately effect. A ye a kisi, a ye a investigate. A la permanent secretary Jaite, i ko a be Mile Two le. I ko a ye kodoo muŋ kalasi kalasi, i ko a siyaata dalasoo e billiard jamaa ti. A la permanent secretary. Ka ko feŋ, n ko, hani adult report, health. Ali taa jee juubee, ali be a fo la Njai Mane ye muŋ fo, kiliŋ ti jee muŋ mu faŋ ɲaa ti. Kuwolu be kawakuyaariŋ bankoo kaŋ, wo le na doctor si, ate ɲiŋ bankoo alifaa, i be a fo la muŋ ye His Excellency the President. I be a fo la muŋ ye Gambia bankoo la ɲatonkoo, ate ɲiŋ Doctor Alhaji Adama Mamadou Barrow. A ɲanta ɲiŋ arrest la le, immediately effect. Billahi wallahi tallahi. Bari niŋ i ko i be a fo la, i si a moyi wulindiŋo niŋ a fintina. Haa, bari i maŋ ɲaŋ na doctor feŋke la. Haa, bari feŋke. Hey, ntelu buka moo ɲaa kono juubee de. Ntelu ka lafi tooɲaa la, tooɲaa. N ka lafi tooɲaa la. I be kiyankoolu ye neemoo muŋ soto Barrow la mansakundaa kono. I ye niyoo muŋ soto President Barrow la mansakundaa kono. Bii jawo te President Barrow la muŋ tambita kiyaŋ na. N sanoo maa ye a fo n ye Umaru. Umaru Darame, the chairman. A kamfaata, karte fayi koolaa kamfaata. Ɲiŋ député, kansulo karte fayoo. Umar kamfaata le, n sanoo ma. A ko n ye Njaay Maneng kana, a ko n ye ko Kiyaŋ, ali i bula jee. A ko n ye ali, a ɲa Kiyaŋkoolu bula jee, i la, ite, fonko a too duŋ. Mansakundaa ye kuwo bee te ka kuraŋo samba naŋ ka siloo dookuwo. Hani bii, i ko itelu be UDP koto, moolu ye i fili jee. Saayiŋ UDP wolu si i maakoyi, i suulata muŋ na. Ali jiibee, moolu ye président karte fayoo ke le, président boyita jee. Député karte fayoo naata, président boyita. Mais kansulo karte fayoo fanaŋ naata, président boyita. N ka a buta ali a jiibee de, n sanoo, n ka ali a jiibee de, ate le la Kiyaŋ mu de, ali la Kiyaŋ. N ka ali la Kiyaŋ noŋ de, ali a jiibee de. Président ye neemoo bee ke jee, ka a ye neemoo bee fata fata jee. Ali hani a la mansakundaa kono, a bee kulu, a kulu kuumaalu faŋo bee mu feŋko ti, Kiyaŋkoolu le ti. Bari niŋ i ko karte fayoo, ko wolu maŋ lafi Barrow faŋo na le, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Wolu maŋ lafi Barrow kuwolu faŋo na fereŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sako NPP. Bari i naata i ko i be i la moo kiliŋ ne maa la, i la moo kiliŋ be palaasoo to, i ko i be i daa fayi la wo kaŋ, i bee le ka wuli. Haa, bari i maŋ ɲaŋ na a maa la, i maŋ ɲaŋ na, nte maŋ ke wo ti de, i ka kudoo muŋ niŋ a daakaloo domo. That is not Njai Manneh. Gambiyankoolu, i ka kudoo muŋ niŋ a daakaloo domo, that is not Njai Manneh. Hey, ntelu be mansakundaa hoosulu la waatoo muŋ na, wo tumoo Doctor Samateh ɲolu be, moo maŋ a loŋ fo wolu be bankoo kaŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Moo maŋ a loŋ, bari ali a jiibee fanko, c'est Rosian. Doctor Samateh nene maŋ moo soto, wallaahi wa billaahi tallaahi. Doctor Samateh nene maŋ moo faŋo soto, hadamadiŋo soto doo la muŋ siyaata 1000. Doctor Samateh, a nene maŋ hadamadiŋo soto doo la muŋ siyaata 1000. Above 1000, a nene maŋ soto duniyaa kono. This Doctor Samateh. Ali a jiibee, duniyaa bee sela feŋo la, feŋo muŋ expire a ke soto la. Ali a jiibee, c'est Rosian. Niŋ moo maŋ a faŋ keɲaa la, a kata i faŋ keɲaa la bankoo kaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema. I ye diyaamu i la tundoo moolu ye, i ye kartewo sika i ye a dii President Barrow la. Ali a jiibee. Because Yaya Jammeh ko, Yaya Jammeh niŋ a be moo ke la ministre, a ka a jiibee le moo muŋ ye a loŋ ko i popular le yaa, i ka kartewo soto moolu bee kooma, a ka wo siifaa le ke ministre ti. Wo le na President Barrow ɲanta ɲiŋ Doctor Samateh arrest la le, a ye a bayi, a ɲanta a bayi la le. Because Doctor Samateh ɲolu ye a kiyaŋ, Doctor Samateh ɲolu faŋo, a wuluu, a bonsuŋ to, a bota saatewo muŋ faŋo to kiyaŋ. President buka hani karte kese kiliŋ soto jee. Niŋ i ko i be diyaamu la naafikoolu ye wuru karte to, haa, bari Njai Manneh maŋ ɲaŋ na kuma siifaa fo la fonko, fonko. Ali a jiibee, Yaya Jammeh niŋ wo be moo ke la ministre, a ka a jiibee le moo muŋ popular ta. Moo muŋ ye a loŋ ko i fansuŋ saatewo to, niŋ hani i loota karte fayoo la, i ka karte kese jamaa soto jee. Yaya Jammeh ka wo moo siifaa le ke ministre ti. Ali a jiibee to. Niŋ i ko i be diyaamu la i ye wuli jaŋ, a fenkata de, a fenkata de, a fenkata de. Kuwolu bee be sakari sakari de. Ɲiŋ lopitaani bundaa niŋ i futata jee, kuwolu bee le be sakari sakari de. Niŋ i ko i be a fo la, naafiki doolu fanaŋ mu i diyaamu la. Haa! Bari Doctor Samateh be dookuwo la, a be lopitaani, a be muŋ lopitaanoo loo kaŋ? Doctor Samateh be, jumaa le ka a loŋ Doctor Samateh le be lopitaanoo loo kaŋ? Niŋ a tara wuuliyaalu te ali bulu aniŋ naafikiyaa. President Barrow be a la lopitaanoo loo kaŋ. A tara ka naa loo jaŋ naafikiyaa la, haa, Doctor Samateh be a la lopitaanoo. Jumaa le ko Doctor Samateh be lopitaanoo loo kaŋ? Jumaa le ye wo fo ali? Wulu jumaa le ye wo fo ate le? President Barrow be a la dookuwo muŋ na. Ate le taata beroo bee laa, lopitaanoo beroo bee laa. Ate le be a bee loo kaŋ. A fansuŋ na, a la bankoo naafuloo la. Ali kana loo jaŋ wo wuliyaa fo la. Haa, Doctor Samateh fele lopitaanoo loo la, a fele fenkoolu fenke la, a fele, a be muŋ ne fenke kaŋ? President Barrow muŋ ye a la beroolu muŋ laa, a be a la lopitaanoo loo kaŋ, m bee ɲaa la. M bee ɲaa kesoo be malariŋ. Saayiŋ Doctor Samateh la fonction mu muŋ ne ti? Ite ko, i si i nuku ɲaa wo ɲaa bari moo buka i nuku Ala ma de, Ala. Billaahi wallaahi tallaahi. I kalasi kalasita ɲaa wo ɲaa, moo hadamadiŋo buka kalasi kalasi Ala ye. Ala. Baa, i ka i nuku moo le ma, bari Ala, moo buka i nuku Ala ma. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. A be koyi la le maŋ bankoo kaŋ jaŋ. N ko n naata a moyi le UDP nkoolu fanaŋ. Ajaratu Rocky Maliki Lo. I be a fo, i be wo neŋ na, haa, joŋ musoo loŋ, haa, joŋ musoo loŋ. Billaahi wallaahi tallaahi. Ɲiŋ baamaa muŋ foroo ti, a faamaa muŋ foroo ti. Ajaratu Rocky Maliki Lo. A baamaa foro, a faamaa foro. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ soo. Hee, ɲiŋ musoo, ɲiŋ na soo bee, a duniyaa bee le ye a kalamuta. Wala na United Nation, UN, i ye medaayoo sika i ye a dii a la. Wala na i ne Women's Forum, Global Leading Women's fenkoo. I ye médaille baa sika, i ye a dii Rocky Malakiloo la. Ɲiŋ bee mu soobeeyaata, ɲiŋ musoo soobeeyaata le, a dankeneyaata, ate wo be siitiriŋ Ala la. Bari ate lafita muŋ na, ate wo ke la de. Ka tara jihadoo kono opposition, that will not be work out in this country. Hey, ɲiŋ musoo faamaa le ye a la karambuŋ je, a la wulaa le ye a la karambuŋ je, wolu le ye a karaŋ. Moo wandi kaabiila maŋ daaɲiniŋ de, ɲiŋ na kaabiiloo moolu le ye a daaɲiniŋ, i ye a karandi. Niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ soofaa le. So UDP, so atelu be tu la teŋ ne, nimisoo doroŋ, ali be tu la nimisoo le kono, billahi wallahi tallahi. Kana loo jaŋ, wuli a la, kana a fo, haa, ntelu le ye karte ke, ali ye karte kese jumaa le dii ɲiŋ na? Atelu ye karte kese jumaa le bondi, ali ye a dii Ajaratu Rocky Loo la? Ali a fo, UDP maŋ karte kese dii ɲiŋ na de, ɲiŋ Banjulunkoolu le ye a kanu ko, i ye a kanu le. Baawo i bee mu Banjulunkoolu le ti, wo le ye a tinna i ye kartoo sika dii. Bari a maŋ ke fenkoo ti de, a maŋ ke UDP ti de, niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ. Ali ali tulubu diŋo yele, n na ɲiŋ kumoo duwaa tuloo kono. Ɲiŋ, a maŋ ke UDP le kartoo dii n na de, UDP maŋ kartoo dii n na de. Ɲiŋ Banjulunkoolu le kartoo dii n na, parce que Banjul lansaaroo le ɲiŋ ti. Banjul diŋo loŋ, duŋ bee Banjul la kuwo kalamuta, i ka ɲoo faasaa le. Banjulunkoolu ka ɲoo faasaa le. Wo maŋ ke bii kuwo ti. Kabiriŋ teerimaa bi jee, a loota meeyooyaa la, i be a fo la former mayor Samba Fall. Wo fanaŋ loota le Banjulunkoolu ye kartoo sika i ye a dii a la. Ate bota jee Pa Salla fanaŋ naata, yoo, Alamaa neema ke a la, Alamaa Ala ye a suu Jannatul Firdaws, i ye kartoo fanaŋ sika. Banjulunkoolu ka ɲoo faasaa le. Banjulunkoolu te haasidi ti de, niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ soofaa le, naafiki. Kana loo jaŋ haa, Mariki Rocky Loo, haa, joŋ musoo loŋ. Niŋ a moyi feŋ wo feŋ na, ka a fo ko Ajaratu Rocky Maliki Loo, joŋ musoo loŋ. N be i maarii daafara la fo i si n kumbaatu. Nte Njai Manneh, ɲiŋ a moyi feŋ wo feŋ na, n be i daafara la fo i si n kumbaatu. Ala de ta Ala neŋ kila, naafikin. A be koyi la maŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wa taala baraka baaka teŋ baadiŋo forum moo, nte loŋ Njai Manneh.